أعوذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ан-Назиъат суратан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. ХӀинца боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فإذا جاءت الطامة الكبرى». И боккха болу бохам тӀебеанчу хенахь. Къематдийнах цуьнан цӀераш ю и Томматул Кубра, и бохам аьлла. Иштта бохам бац иза, боккха бохам, Томматул Кубра. Цара тӀомма хӀунда аьлла баха? Массо а бохамаш, сингаттамаш, баланаш бицбеш, чӀогӀа боккха бохам цунах хир бу. ТӀомма я тӀумма шаьа хӀума тӀехула, кхиниг охьатаӀуш тӀехула болуш болу бала бу иза, сингаттам бу иза. Халонаш, гӀайгӀанаш, баланаш, кхийолу баланаш йицйойтур йолуш, боккха сингаттам бу иза. Боккха бохам бу иза, и къематде. Кхул хьалха вай хӀун дийца АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу мушрик нахаца къамел деш. Шу цецдуьйлуш ду. Шу деллачул тӀаьхьа шу гӀовттарх. Шаьца кхоьллина стигланаш йийцара цо. Латта дийцара цо. Ша уьш хьала муха айдар дийцара цо. Латта дӀайса муха даьржар дийцара цо. Латта тӀехьа ша лаьмнаш доьгӀна, дегочуьра, дегар доцуш, гӀарчӀ аьлла, дӀачӀагӀдеш, ша дехка лаьмнаш дийцара цо. Аса латта тӀехь хьаладалийтина долу ниӀматаш дийцара цо. Соьнал, стигала догӀуш долу догӀа. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла: и ша дерг кхоьллина верг вуй, кхоьллина верг. Цунна шу Ӏибадат дан хьакъ долуш, хьакъ дара шуна боху ду цунна. ТӀаккха окху аяташкахь боху цо, аша Ӏибадат муха ца до, шуна тӀехӀитта эшам даккхий хӀуманаш дай. Аша цо бохург дича, шу цхьана метте кхочур ду ялсаманин чу. Цо бохург ца дахь, жожагӀате чу кхочур ду шуна, къематде тӀедада дезаш ду шуна, аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу аяташна юкъахь йогӀуш йолу зӀе ю иза. Цундела боху цо: аша мукъа кхоьллина долу, ша долу и даккхий ниӀматаш кхоьллина волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и вацара хьакъ долуш Ӏибадат дан. ТӀаккха и дӀа тӀечӀагӀдеш боху цо: ву дера, Ӏибадат дан а ма деза, шуна хьалха лаьтташ даккхий хӀуманаш ду шуна тӀехӀитта дезаш. ХӀинца шуна гинарг хӀума дац. Амма шу тӀехӀитта дезаш долу и хӀуманаш дарий, оцу дуьнен чу Ӏаш йоккхуш йолу хениг хьаьжжина хир ду. فإذا جاءت الطامة الكبرى. АллахӀан Ӏибадат делаш, АллахӀан муьтӀахь хилалаш, доккха къематде тӀехӀуттур долуш ду шуна, боккха болу бохам бу шуна тӀебабеш. И боккха болу бохам тӀебеанчу хенахь, يوم يتذكر الإنسان ما سعى, оцу дийнахь хӀора адамана дагадогӀур ма ду ша дуьнен чохь лелийнарг. Ша и дика Ӏамалш еш, АллахӀ реза волу некъ лаьцна леллехь, уьш а дагайогӀур ю цунна. Оцу дуьнен чохь Ӏеса а волуш, АллахӀа хӀиттийна дозанаш хеда деш, шен дегӀан лаамашна, син лаамашна тӀаьхьа а ваьлла, тӀаьхьа а ваьзна, цхьа а хьарамал хьарам ца къастош лелла волчун, вон некъ лаьцна лелла волчун цунна дагадогӀур ду. Дуьххьара волчун хуур ду, Шен дика Ӏамалш дагеанчу хенахь, шайн цунна цхьа сатийсам хир бу цунна. Ша АллахӀа шен къинхетам бина, ша ялсамани чу вогӀур ву аьлла. ХӀара тӀаьхьа вогӀучунна цунна сатийсам хир бац, цунна хаьа ша хӀума ца диний, ша АллахӀан муьтӀахь ца хилли. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «وبرزت الجحيم لمن يرى». Гучуйоккхур ю хьуна жоьжахати, сел тӀех чӀогӀа латийна йолу, хьан, لمن يرى. Иза шена ган йоьгӀанчарна. Царна гергаялур ю хьуна. Ган массарна гур ю иза. Амма «وإن منكم إلا واردها», ма боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла вукху аятехь. Шу цхьа а ма вац жоьжахати, цунна тӀехӀуттур волуш бен. «كان على ربك حتما مقضيا». АллахӀа Ӏазза ва Джалла шена тӀелаьцна ду ша, массарна гойтур ду ша аьлла. Сират тӀе, оцу жоьжахати тӀехула ма дай иза. Ган и массарна гойтур йолуш ю. Аса дийнахь жоьжахати бу болуш, Сахьихь Муслим чохь дина хьадис ду, бу болуш, Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина. ХьатӀакхуьур ю и жоьжахати цу дийнахь 50 000 дуьрста йолуш. Оцу 75 000 дуьрста ю, оцу хӀора дуьрстан тӀехь 75 000 малик долуш, и сецуш. Цхьацца риваяташкахь дина, и цхьана малике гӀорта ю, дуьненан стигала яхийта юкъа оккху леха, лекха онда долуш, аьлла деана ду. ХьатӀакхуьур ю, цо мохь хьокхур бу, ша долу халкъа сужуде охьадужур долуш ду. Ша долу халкъа сужудехь корта хьала ца таӀабеш, Ӏа реза хир дара-кх, оцу чу ша ца кхоьссичхьана. «هل من مزيد» бохуш, кхин чу кхин нах болийначу хенахь керстанаш, кхин буй, кхин буй, кхин еза шена, добавка еза шена бохуш. Оццул чӀогӀа хьераяьлла хир ю, хӀорш ю уьш, АллахӀан Ӏеса ломанаш. «وبرزت الجحيم لمن يرى». Ас жоьжахати гучуйоккхур ю, гергаялийр ю. Хьан и ган цу чу баха хьакъ болчарна, и ган доьгӀанчарна. «فأما», муьлш бу уьш аьлла? «فأما من طغى». Амма ша дуьнен чохь Дала хӀиттина долу дозанаш хеда деш, уьш лар ца деш, хьарам дерг къаст ца деш, шен ден лаамаш тӀаьхьа а оьзна лелларг варий? «وآثر الحياة الدنيا», дуьнен чохь долу дахар, и хьалха а даьккхина, и гӀоле а хетта. Ша бу сингаттам эцу меттехь ду. Дуьнен чохь дахар дага ахь хьалха доккхий, эхартахь долчул, тӀаккха хьо хьайн ден лааман тӀаьхьа веза хьо. ТӀаккха ахь Дала хӀиттина дозанаш лар ца до. И ша болу бохам, ша долу вон сингаттам мичахь бу аьлла Ӏеламнаха, хьайн дегӀан дезарг ахь лехар. ДегӀан лезарг хӀава аьлла-кх цунах. ДегӀан дезаш дерг хьо леха волахь, хьо цунна дала волахь, ша бу сингаттам, бала а цунах хуьлуш бу. ЙоӀарш хьо гӀуттар ву дуьненахь, эхартахь. Хьан сий хир дац цу дуьненахь, эхартахь, хьан дегӀан лаам, хьан дегӀан дезарш хьо леха волахь. «إن النفس لأمارة بالسوء», АллахӀа боху де, дегӀ а вониг хьоьхуш ду. ДегӀ а вониг хьоьхуш ду. «فأما من طغى», ша хилларг тӀехваьлла, сонтаваьлла, кураваьлла, шен Дала хӀиттина дозанаш хеда а деш, «وآثر الحياة الدنيا», дуьнен чохь долу дахар хьалха а даьккхина, и гӀоле а хетта, эхарт дицйина. «فإن الجحيم هي المأوى», баккъала цуьнан верза меттиг, и соцур волу меттиг жоьжахати ю хьуна. Шен латаш, шен цӀе чӀогӀа тӀех латийна йолуш. ДӀа суьйранна хьозанаш дӀаховш шайн бен чу. Са долу хӀуманаш а акхаройш шайн бен чу йоьрзу-кх, адам а балхара чу вохий, хӀусамашка доьрзу-кх. Иштта цуьнан верза меттиг, цуьнан верзар волу хӀусам, соцур волу хӀусам а хир ю хьуна оцу нахана жоьжахати, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьо хьан дегӀан лааман тӀаьхьа а ваьзна, дуьнен чохь дахар хьалха а даьккхина хьо лелаш валахь, АллахӀа хӀиттина дозанаш хеда а деш, хьанал хьарам ца къастадеш, хьуна хаалахь, хьо вуй кхузахь вуьйцург. Юха цул тӀаьхьа Къуръан муха ду, цкъа хьуна ялсамани юьйцу, жоьжахати юьйцу. Ялсамани охӀла дуьйцу, жоьжахати охӀла буьйцу. ТӀаккха оцеран куцнаш дуьйцу, вукхеран куцнаш дуьйцу. Массо а хенахь иштта хьадогӀу. ХӀунда хьо хир волуш, Делан къинхетаме сатесна хир волуш, АллахӀан Ӏазапех кхоьрур волуш, шина юкъахь хир волуш. وأما من خاف مقام ربه, амма ша хилла верг кхоьруш, АллахӀан хьалха дӀахӀотта везаш ву-кх со, ас лелийначунна цо соьга жоп доьхур ду-кх, цо суна хьесап дийр ду-кх аьлла, оцу хӀуманах кхоьруш хилла верг, АллахӀан хьалха ша дӀахӀотта латта везар ша, оцунах кхоьруш хилла верг, ونهى النفس عن الهوى, шен дегӀ, шен са, шен дегӀан лаамашна, син лаамашех юхатоьхнарг, шен дегӀан лаамаш эшийна верг, فإن الجنة هي المأوى, цуьнан верза меттиг ялсамани хир ю хьуна. Массо а хенахь цу чохь хир а волуш. Гой, хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла веллачул тӀаьхьа, хьо гӀаттавер вуй хууш, хьуна хьесап дийр дуй хууш, хьесапах тешаш валахь, эхартах тешаш валахь, ялсаманех, жоьжахатех тешаш волу стага хӀун до? Шен дегӀан лаамаш юхатуху цо. ونهى النفس عن الهوى. Делах кхоьру иза. Цо дийр болу дан а до цо, тӀедехкина фарз кхочушдо цо, цо Ӏаддитта аьлла хӀуманаш Ӏаддуьту цо. Къаькъа цо ца молу, зина цо ца до, хӀума цо лач ца йо, бусалба нахана зе а цо ца до, латтахь бохамаш цо ца барзбо, дегӀан зе деш хӀуманаш цо ца леладо, дегӀ юхатуху цо шен дегӀан лаамашех. ХӀара гӀониг хьоьхуш ма ду, юхатуху цо. Цунна верза меттиг ялсамани хир ю. Цундела аьлла Ӏеламнаха, ша бу сингаттам, бала хьуна беш бекар дегӀ ду, а дегӀан лаамаш, ахь цуьнан архаш дӀахоьций, цо юьхьӀаьржа хӀоттохь дуьненахь, эхартахь сийсаз хуьлу хьан. Хьан лерам ца хуьлу. Амма шен дегӀан лаамаш юхатухуш верг вуй, хӀокхунна дукха ма дезий, юхатухуш верг и дуьненахь, эхартахь сий долуш хир ву аьлла. ХӀунда аьлча шен бекхам хир буй хууш волу, цунах тешаш волчо, цо бохамаш ца баржабо. Амма цигахь долчунах тешаш воцург ву, и лела ма тов. ХӀинца стагас ша цхьа хӀума дича жоп дийр ду, ша лоцур ву, набахтачу валар ву аьлча, шена тӀаьхьа, шен хьукам дийр ду аьлла, тешаш волу стаг ву, гӀо ма ца лела иза. Амма шена цхьа а дан хӀума дац, цхьа а вац шена аьлла, ша паргӀат хеташ верг, оцо шен луъург леладо. Цундела бусалба нах и эхартахь тешаш болу дела, къематде АллахӀ хьалха шаьш дӀахӀитта дезий хууш, ша мел лелийначунна ша жоп дала дезий хууш, цара шайн дегӀан лаамаш юхатуху, АллахӀа хӀиттина долу дозанаш лардо цара. Декъал волчу АллахӀа оцу Къуръанах хӀара дешар лойла вайн дийнахь, буса. Кхунах кхетар лойла вайн. Кхо бохучунца Ӏамал яр а лойла вайн. Лекха волчу АллахӀа кхунца дахар а хуьлуьйтийла вай, кхунца далар а хуьлуьйтийла вай. الحمد لله رب العالمين. Жимма хаттарш ву хьажина. Зуда йитина хилча боху, зудчун сий бехдан гӀерташ, специально аьшпаш буьтуш, шегара жоп дехча, аьлла ма дац ша бохуш, АллахӀа дуйнаш дууш, эладиташ дуьйцуш волу стагана хӀун хьехам бийр бара? АллахӀа Ӏазза ва Джалла Къуръан чу аьлларг эр ду-кх. АллахӀа Къуръан чу хӀун аьлла, зудий май дӀасакъаьстича, цу шина хьокъехь деана ду-кх: «ولا تنسوا الفضل بينكم», боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Шайн шайна юкъахь лелла долу дика диц ма делаш. Шайна юкъахь лелла долу дика диц ма де. Уккхул хи шераш чохь Ӏачу хенахьа, цхьа шо бен ца даьккхина, шиъ бен ца, юкъахь дика доцуш ма ца Ӏийний, доьзал хиллехь, гӀиллакх-гӀуллакх хиллехь, ховшах мага а мегаш оццул Ӏийна хенахь, цхьа а дика доцуш ма ца Ӏийний. Цунна дӀаса ма къаьстинехьа, и ша долу дика диц а дина, гӀонаш дийцуш лелаш валахьа, иза боьрша стаго дахьа, я зудчо дахьа, хьамма а дахьа, хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьайга де аьлла долу амра кхочушдеш вац. Хьуна хӀун Ӏалашо ю? Ийцар. Я хуьлу зуда. ХӀун Ӏалашо ю? И шен майра вийцар, зудчо вийцахь. Я аца зудчо, стаго шен зуда йийцахь. ХӀун пайда хуьлу хьуна цунах? Хьо мича кхача гӀерташ ву? Хьан берийн нана ю-кх ахь юьйцург. ХӀуъа ахь дийцахь, ахь и бехича, Хьуна и гучуяккха гӀерташ ву хьо? ХӀун дан гӀерташ ву хьо? Хьо и гучуйоккхуш вац, хьо хьо гучувоккхуш ву. Хьо и нахана дӀайовзийта гӀерташ валахьа, хьо хаийла, хьо вовзуьйтуш ву яхь. Вукху агӀор а боху ас. Ас зудчуьнга, хьайн майра вуьйцуш, хилла майра вуьйцуш хьо лелаш елахь, хьо нахана и дӀавовзийта гӀерташ ю бохуш хьо лелаш елахь, хьо йовзуьйтуш ю ахь, и вовзуьйтуш вац. Аша деш дерг гӀийбат ма ду. ГӀийбат ду. ГӀийбат дегдийцар ма ду. ذكرك أخاك بما يكره. ГӀийбат хӀун ду аьлча, ахьа ваша, ахьа йиша хьахадар ду хьуна иза, цунна ца дезачу агӀор. Шу дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, зудий майра дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьан бусалба ваша ма ву и, хьан бусалба йиша ма ю иза. Ахь цунна гӀийбат динчу хенахь, ахь цунна и луьйчу хенахь, и юьйчу хенахь, хьуна моьтту ахь иза, хьо охьатаӀо гӀерташ ву. Хьо хӀун дан гӀерташ ву, мича кхача гӀерта хьо? Хьо охьатаӀош ма ву хьо. Ахь къинош ма ду ахь хьайна хьагулдеш дерг, хьагулдеш дерг, хьо жоп дала дезаш ма ву къематдийнахь цунах. Цунах зе хир ду моьтту ахь, цхьа кӀезиг заман чохь хила мега нахана цхьаболчара даг чохь цамгарш еш буй, цара тӀелаца мега ахь дуьйцург. Амма хьекъал долуш, Делах кхоьруш волу стаг ву, ахь гӀийбат дечу хенахь, ахь къамел тӀелоцур дац, хӀунда аьлча хьо фасикъ вуй хаьа цунна. ХӀара адам луьйш ву, дегдийцахь луьйш ву хӀара, гӀийбат дан даккхий къиношех ду, хӀара стаг фасикъ ву аьлла, нах хьоьгара къамел хьаоьцур дац хьекъал долчара, ийман долчара. Амма хьох тера болчара, хьох тера берш буй цара ладугӀучара. Цара ахьа жима даржа а дина, оцу стагана, оцу адамна цхьа зе дан там бу ахь. Цхьа кӀезиг заман чохь, цхьа кӀезиг заман чохь бен дац цуьнан. Цхьа хан мел яьлла, ахь стагана зулам дахьа, цхьа хан яьлла, хан мел яьлла, хан ялале, эхартахь иза дегаз дуьйцуш дац цуьнан, эхартахь жоп дала дезаш ву хьо. О дуьнен чохьа, كما تدين تدان, аьлла пайхамара, хьо дӀа ма хила, хьоьца цхьаъ хир бу. Хьо цунна луьйш ву, хьуна луьйш верг АллахӀа тӀетосур ву хьуна. Хьо цунна гӀалаташ гучудохуш вуй, хьуна хаалахь, хьан гӀалат гучудохуш АллахӀа цхьаъ тӀетосур вуй. Хьадисангахь бохуш де а ма ду. Нехан гӀалаташ лехар лоьхуш, бусалба нехан гӀалаташ гучудохуш волу стаг вуй, АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен и чохь валахьа, юьхьӀаьржа хӀоттур ву аьлла. Нехан гӀалаташ лоьхуш волу стага, и шен чохьа юьхьӀаьржа хӀоттур ву, чохь дӀалечкъа валахьа боху ду иза. АллахӀ ша дерг гуш ма ву, ша дерг хууш ма ву. Муха дуьйцур ду, хӀунда дуьйцуш ду адамашна лаьцна вон хӀума? ГӀийбат хӀунда дина? Ахь хьайна зе деш ма къематдийнахь, и стаг ма хьо хьалха дӀа а хӀоьттина. Цо хьоьга эр ма ду, АллахӀа шу чӀир йоьцур ма ю вайга. ХӀа, гӀийбат дина, дӀало цунна хьайн диканаш, дӀадала дика дац цунна, гӀонаш хьан оьцур ма ду ахь. Муфлис мила ву хаьий шуна аьлла? Банкрот мила ву хаьий шуна аьлча. Асхьабаша ву аьлла. Цхьа дирхӀам, динар яхниг доцург ву вац аьлла. Къематдийнахь дуккха Ӏамал шаьш хьа а веана, цхьанна гӀийбат дина, цхьанна лийна, цхьаьнгара цхьаъ хьаяьккхина, тӀаккха наха шайн хьакъ хьаэца долийна цуьнга диканаш дӀа а эцна. ТӀаккха дӀадала шен диканаш ца хилча, шайн гӀонаш окхунна хьаделча, хьаделла, жоьжахати чу кхуссург и ву шуна банкрот аьлла цо. ГӀийбат деш, дуьйцуш, мотт ирдат лелош, намимат леш. لا يدخل الجنة نمام аьлла. Мотт ирдат лелош волу стаг ялсамани чу гӀур вац аьлла. Ялсамани хьожа кхетар яц аьлла меттигаш ма ю. Цунна ялсамани хьожа мел генара кхеташ, масийтта шерашкахь некъ, балла некъ генара кхеташ ю аьлла хьадисехь деана ду. Ахь адамийн гӀийбат дечу хенахь, ахь адамийн ахь цхьа зе до меттахь ца догӀу, хьо хьайна зе деш ву. И адам хьалдоьдуш ду хьуна, ахь цӀандеш ду. Хьо бехлуш ву, охьатаӀуш ву. Хьо цунна тӀаьхьакхуьур вац. Хьо хьан дог чӀагӀлуш ду, къинош хьаьрчуш ву. Хьо хьан дахар ша дерг а ирсе гӀур ду, хьо меттахь валахь генахь ду хьуна. Хьо охьатаӀаш бух, оцу боьхаллинахь чу воьдуш ву хьуна. Хьо гӀийбаташ деш валахь. Мегар ма дац, шен хилла зудчуьнга вийца а мегар дац, шен хилла майра вийца а мегар дац. Муха хилалахь, царна юкъахь доьзал балахь, царна юкъе гергарло хеда маца хила, маца ца хила, доьзал ма бу. И цунна шен берийн нана муха бехйийр ву, шен берийн да муха бехвийр ву. Мегар дац, лекха волчу АллахӀа лардойла, Ӏалашдойла. Считается ли развод действительным, если он дан без свидетелей? Считается, единогласное мнение учёных, считается. Свидетели не обязательно, сказали учёные. Нохчийн маттахь эр ду ас. Свидетельш хилча кхоччуш ду иза, мустахьаб, дезаш ду теш хилар. Амма теш а воцуша, зуда йитина ю аьллачул тӀаьхьа йиталуш ю, диъ мазхӀабехь йиталуш ю. Цхьаболчара хӀума етта, зуда цо суна йитина, суна хууш дацара иза. Телефон чу йита гӀерташ, ас телефон охьакхоьссина, суна ца хезара цо йитина олуш. Йитина хуьлуш ю, йитина хуьлуш ю дера. Хьуна хаар цигахь бехкам ма бац. Цо оцу стага йита ма-йитинехь, хьуна хиънехь, ца хиънехь, зуда цунна долар йолуш ю. Цундела ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Кхо хӀума. Бегаш аьлларг, баккъал аьлларг, баккъал ду шуна аьлла. الطلاق والنكاح والعتق. Зуда йитари, зуда яла эгӀийтари, лай-паргӀат ваккхари. Аса кхаа хӀуманна тӀехь бегаш аьлларг, баккъал аьлларг, баккъал лолуш ду. Цигахь бегаш бан мегар дац, والله تعالى أعلم وأحكم. Адам делча, 52 де даьлча, малхбуза маьркӀажа ламаз юкъахь деш цхьа доӀа ду боху, и суннатехь дуй, суна хезна дац, ас дешна дац. والله أعلم. Ламазах лаьцна хаттар дара, шен новкъахь хилча, тӀеоьзна дан мегаш дуй иза? Ма дукха дийцина вай иза. Юха тӀаккха олу вай. Нагахь санна хьо новкъаца гена метте воьдуш вала, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг эр ду аса. Хьо воьдуш волу некъ гена некъ балахь, дай буьйса лоцуш цу заман чохь. Иза 80 километр сов и некъ и балахь. Хьо Ӏаш волу юьртара хьо араваьллачул тӀаьхьа. Оцу новкъахь воьдуш волчу хенахь ламаз тӀе а оза дац дан мегаш ду хьуна. Муьлханиг ду? Хьо делкъа ламаз хан хилла-кх хьуна, хьо араваьллачул тӀаьхьа. Делкъа ламаз хан хилча, и делкъа ламаз дан а дина, аэропорт дӀакхаьчна хьо, например. Делкъа ламаз хан хилла. Делкъа ламаз шиъ ракаӀат дой, малхбуза ламаз шиъ ракаӀат хьан тӀе оза дан йиш ю хьан цунна. Иштта и делкъа малхбузчунна дӀататта йиш ю хьан. Малхбуза хенахь делкъа шиъ ракаӀат дийр ду ахь, малхбуза шиъ ракаӀат дийр ду ахь. Цул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз хан хилла хьо новкъахь воьдуш волуш. Саца-саца хьала маьркӀажа ламаз дина, цунна цхьа пхьуьйниг тӀе озор ду. МаьркӀажаниг дацлуш дац. Пхьуьйнига иза дацлуш шиъ ракаӀат. Я маьркӀажа дӀатоттур ду ахь пхьуьйрчунна тӀе. Иштта дӀакхаччалц ламаз дан йиш ю хьан. ДӀавоьдуш а, хьавогӀуш а. Хьо юьрта чу кхаччалц, хьо Ӏаш волу гӀала чу кхаччалц. Амма дӀакхаьчча меттехь, хьо цигахь доккхур маса де ду? Кхаа дийнал сов доккхуш далахь, цигахь дӀакхаьчча кхоччуш ламазаш дийр ду ахь. Дац ца дийр дац, тӀе а узар дац. Амма ахь цигахь доккхур де кхо де бен далахь, кхо де бен дацахь, кхаа дийнал кӀезиг далахь, тӀаккха дӀакхаьчча ламаз тӀе а уза деш дац, дац деш дан йиш ю хьан. 20 ламаз царна бехкам бо-кх цара, 20 ламаз сов хилча олий. والله تعالى أعلم وأحكم. Без причины ца дина ламазаш муха возместить дийр дара те? Дуьххьара, иштта ламаз юхадалой, доькъуш дало ца до аьлла Ӏеламнаха къовсам бу. Дало аьллаш бу, дан деза аьллаш бу, дан ца деза аьллаш бу. Дан деза аьллачара имам Малик мазхабехь, ШафиӀи мазхабехь цара дан деза боху уьш. Муха до уьш? ХӀора ламаз царна маса ду хаьа примерно, примерно хаьа хьуна маса ламаз дитина. Цхьана шарахь ца дина, шина шарахь ца дина олий. ХӀора ламаз царна цхьацца ламаз дан а мегар ду. Хан яа яц, муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду, пхьуьйра ламаз дӀа а хӀоьттина, хьайн ма тов дан йиш йолуш ву хьо иза. Муьлххачу хенахь хан яа яц церан. Хьайн лахь хӀора ламаз цхьацца деша, шишша деша дийр ду, والله تعالى أعلم. Кхузу дича йитина хуьлий? Диъ мазхабехь боху цара. За раз кхуза йитахь, кхуза хуьлу боху цара. Диъ мазхабехь. Амма цхьаццаболу Ӏеламнаха цхьана мажлисехь цӀа бен ца йитало аьлла мазхаб ду. Делахь, диъ имамо аьлларг и коьрта ду вайн. Уьш баккхий Ӏеламнах бу, гиганташ бу. Цара бохург хьаэца деза. За раз ас йитина-кх хьо кхуза аьлла-кх цо. Кхуза йитина лоруш ю боху цара. Ас хьо йитина-кх, ас хьо йитина-кх, ас хьо йитина-кх, кхуза нийят а долуш, цо кхуза аьлла, кхуза лоруш ду боху цара. Цунна аса хӀуманаш дӀалоза мегар дац. Рузба наб кхетта сама ца валар юкъара далар уважительный причина юй? Хьо цхьа бахьанаш лелийна, хьо дӀа а хӀоьттина, хьайн будильник а дуьллина, йистечарна самукъа аьлла дӀавижинехь, тӀаккха-м хьуна къа хир дац. Амма хьо цхьа а бахьана доцуш, хьо дӀавижинехь, тӀаккха хьоьга жоп догӀу. ТӀе хи кхаьчча хенахь ламаз оьцу доӀа дича ламаз карахь хуьлий? Ламаз оьцу доӀа аьлча хӀун ду? Ниет дина, ниет дар бохург ду-кх иза. Ниет дина ламаз карахь хилийта, ниет дина хьо хи чу кхоссавелла хьо. Хьан ламаз карахь хуьлу боху Ӏеламнаха. Ламаз ниет дина хи чу кхоссавелла хьо. Хи бух дина бухахь. Иштта хьо душ кӀел велла хьо, ламаз эца ниет дина душ кӀел велла хьо, полный ша меженаш массо а метта хи кхеча хьуна, ламаз карахь хуьлу аьлча хуьлу. Амма гӀоле дерг хӀун ду, цул тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа ламаз тӀеэцар гӀолехь дерг ду. Валлаху таӀала аӀлам. ЙоӀ сразу хьаяло йиш ца хилча, цунца до никахьа долу хьанал долу гергарло муха лело деза? Хьалхе никахь дан йиш ма ю шуьшинна. Никахь дича хьан долахь ма хуьлу иза. Хьо той дан хьан аьтту бацахь, хьаяло аьтту бацахь. Цхьа шо хьалха, ши шо хьалха дола яккха йиш ю-кх иза. Цу мах дӀа а белла, кхин дӀа а делла, уже делла, дола яьккхича хьанал ду хьуна шадерг. Дола яккха и табал, там, мах ду-кх, иза урдо доцуш хьо валахьа, тӀаккха хьанал вистхиларш кхин къамелаш дан дац, махьрам уллехь цхьаъ хила веза къамел дечу хенахь. Иза цӀена дерг и ду хьуна, валлаху таӀала аӀлам. Ламаз оьцучу хенахь ашхӀад по одной раз, ашхӀад, ламаз оьцучу хенахь ашхӀад деша деза аьлла хӀума дац. Хьо бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, хьайн ламаз эцча ваьлла хьо. Я бисмилла аьлча кхачаме ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим олахь, кхоччуш аьлча, оьцу иза олий, ниет дой хьан ламаз меженаш юьлахь. Цул тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха ашхӀад доьшахь. Иза кхачаме ду. Деши дохка, иза изготавливать дан волавала волуш вара со. Масийтта хаттар дара соьга. Хьо волавала гӀерташ валахь, йохка-эцар хьо лело гӀерташ валахь, къаьстина деши хьо лело гӀерташ валахь, хьуна Ӏилма деза хьуна. Ӏилма хьуна, оцу хьокъехь долу Ӏилма, йохка-эцар Ӏилма хьуна Ӏамадар важиб ду хьуна. Деши дати царни, деши цигахь риба дукха лела цигахь. ТӀаккха риба маца хуьлу, маца ца хуьлу аьлла, оцунах лаьцна лекцеш ладоьгӀна хӀума дан деза, иза уже важиб ду хьуна. Юха чохь сразу нис ца ло иза, хан тоьур яц вайн. Вай эхарт дизанчу хенахь дуьнен чохь дукха везнарг вевзар вуй те, гур вуй те? Гур ву и эхарте дезачу, гур ву аьлла деана ду. Шен хьан доьзал гур бу, дай-наной гур ду. Цигахь муха аьлла ду, хьо ялсамани чохь хьан дай-наной даржа лекхар далахь, хьан доьзал гӀа дай-наной дӀатухур ду. Айча хьан деана ду иза. Доьзал даржа лекхар далахь, дай-наной дӀатухур ду. Ялсамани чу гӀахь бохург ду. Ялсамани чу ца гӀахь, тӀаккха гур бац. ТӀаккха гур бац. Иштта бусалба наха дуьнен чохь хилларш цигахь вовшах бовзар бу аьлла деана ду. Валлаху аӀлам. Хьуна цигахь فيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين аьлла къала. ДегӀан мел дезарг, хьан бӀаьрг мел бузуш долу хӀума ду цигахь аьлла. Хьуна дика мел дика цигахь шадерг ду, са ма гатде. Цига дӀакхаьчна далархой. Салават дозалла хьалха де, салават, ас цхьана дийнахь, ас хьалха дийцина, укх тӀехь я йогӀун иза, укх чохь цхьа рилс хила ешна вай, салават дозалла дуьйцуш. Даган синтем аьлла, ярма бохуш ву сан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بخيل من ذكرت عنده ولم يصل علي». Писнарг ву хьуна, со шена вуьйцуша, хеза а хезна, юха шена салават ца динарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «من صلى علي صلاة صلى الله له بها عشرا». Суна цхьаммо цхьа салават делахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна цу дуьхьал 10 дуьллур ду боху. Салават дуьллур ду боху ду. Пайхамар салават диллар боху ду. Иза пайхамар хьахаве, цунах къинхетам бина стигалахьа хьахаве боху ду-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. في الملأ الأعلى, маликашна стигалахь АллахӀ хьахаве боху ду-кх иза. ТӀаккха ахь пайхамар салават дилча, АллахӀа хьуна салават, АллахӀа шен лайна диллуш долу салават хӀун ду, цунах къинхетам бо боху ду иза. Ахь пайхамар салават диллачу хенахь хьуна хаалахь, Делан къинхетам хьох боху, хьох хуьлуш буй. И цхьаъ дуй хьуна? АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо хьахо-кх, хьуна иттаза салават дуьллуш малаул аӀла. ШолгӀа, хьох, цо хьуна доӀа до, хьуна цо къинхетам, хьуна Дала салават, хьуна хьох къинхетам бар ду, хьох цо къинхетам бой хьуна. КхозлагӀа, хьан къиношна гечдо хьуна, хьан дагна синтем а хуьлу хьуна. Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Убай ибн КаӀб веана хилла. Убай ибн КаӀб веана: «Я РасулаллахӀ, — аьлла цо, сахьаби ву-кх, — со, фа инни уксиру ас-салат. Со доӀанаш дукха деш ву ша», — аьлла. Ас-сала боху доӀа боху ду. Ламаз а боху ду, доӀа лугӀатехь, доӀа ду цигахь. Кхузахь дууш дерг доӀа ду. Шен доӀанаш деш дуккха хан, дуккха доӀанаш до ша, доӀанашех хьуна цхьа дакъа. Оцу доӀанашийн меттана цхьа жимма хьуна цхьа дакъа, хьуна салават дуьллур дара ша, мел дилла ша аьлла. Ша диъ декъе шен хан, шен доӀанаш деш волу хан яккхаш, диъолгӀа дакъа ша хьуна дича. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ма шиъта», — аьлла. «Хьайна ма тов, лохьа шена хан», — аьлла, салават дилла. «Фа куллама зидта фа хува хайрун лак», — аьлла. Ахь дукха мел дуьлла, хьуна дика ду. ТӀаккха ша кхаа декъе шен хан яьккхича, кхозлагӀа дакъа хьуна салават дуьллур ду аьлла. Пайхамара: «Ма шиъта», — аьлла, «хьайна ма тов. Ва куллама зидта фа хува хайрун лак», ахь дукха мел дуьлла, хьуна дика ду, хьуна дика ду аьлла. Пайхамарна хаа ма хаьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо шена салават дилча, АллахӀа цунна дуьхьал итт дуьллуш дуй. АллахӀа бо итт бохург ду, АллахӀа цунна къинхетам бо бохург ду. Шена цо салават дилча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах къинхетам бийр буй ма хаьа цунна. ТӀаккха ша тӀаккха ах хан дӀало-кх аьлла. Шен доӀанаш дарий ша деш ло. Шин декъе екъа цхьа дакъа хьуна салават дилла ду-кх ша аьлла. Пайхамара: «Ма шиъта, хьайна ма тов. Ва куллама зидта фа хува хайрун лак», ахь шена дукха мел дуьлла, хьуна дика ду аьлла. ТӀаккха шен ша долу доӀанаш хьуна салават дуьллуш дӀайохуьйту-кх ша аьлла цо. ТӀаккха хӀун аьлла: «Изан тугӀфар занбук, ва хьан къиношна гечдар дийр ду хьуна, ва тукфа хӀаммук, тукфа хӀаммук ва тугӀфар занбук», аьлла. Хьан гӀайгӀа бала АллахӀа дӀабоккхур бу хьуна, хьан даг чохь, дуьнен чохь цхьана хӀуманна гӀайгӀанна сингаттам хир бац хьуна, хьан къиношна гечдар дийр ду хьуна. Ойла е, вай ша болу хьайн бала, оцу дуьнен чохь бала хӀун бу стеган? Шен дай-нанийн сагатдар, доьзалан сагатдар, ва шен махкан сагатдар, бусалба нахан сагатдар, шен ризкъан сагатдар, массо а хӀуманна, могушаллин сагатдар, массо а хӀуманна адамо сагатдеш дерг, и сингаттам хьоьга дӀаойбийр бу цхьаъ. ШолгӀа хӀун ду? Хьан къиношна гечдийр ду. Къиношна гечдича хӀун хир ду хьуна? АллахӀ хьо реза хир ву, хьо ялсамани чу вахийтур ву боху. Кхин хӀун оьшу хьуна? Дуьнен чохь гӀайгӀа яц хьан, дуьненахь, эхартахь. Къинош гечдина ялсамани чу вахийту хьан. И бу-кх салават диллар пайда. Цундела хьалха баккхийнахь, хӀинца иштта дукха ца го уьш, хьалха вай баккхийнахь гора-кх вайна, массо а хенахь суннаш хьийзош, Дела хьехош. Салават дуьллуш, я доӀанаш деш, я массо а, ла илаха иллаллах олуш, субханаллах олуш. Цхьа хаза хуьлура-кх баккхийнахь. ХӀинца иштта дукха ца хуьлуш. Суна сан гина воккха, цхьа воккха стаг вара суна, 100 шер сов ваьлла вара иза. Иза суна иштта цхьа метр, суна цхьа эзар хир бара, буьртиг бекхар дара, иза массо а хенахь чу и ламаз деш вара хьуна, и Дела хьехош вара хьуна иза. Иштта велла дӀаваллалц уккхул ламаз деш гора хьуна, и Дела хьехош гора хьуна иза. Марха а кхобура хьуна сиха сиха. Хьан Дела хьехочу хенахь хьан дагна синтем ма хуьлу. Хьоьга дуьненан къамел дан а ца ло. Хьан дог ца догӀу дан. Субханаллах, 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 субханаллах. Массо а вочунах цӀена ву-кх сан Дела. Алхьамдулиллах. Хастам бу-кх, ша болу хастам АллахӀан бу-кх. Аллаху акбар. Сийлахь, лекха, веза ву-кх сан Дела. Ахьаббул калами илаллахи арбаъ. АллахӀна уггар дукха дезаш диъ дош ду хьуна. Субханаллах, валхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар аьлла. Ла ядуррука би аййихима бадаъта аьлла. Царах муьлхха хьалдаьккхича, цхьа а зе дац, хьанал дуьххьара субханаллах ала, я дуьххьара Аллаху акбар ала, дуьххьара ла илаха иллаллах, алхьамдулиллах ала. АллахӀ уггар дукха дезаш долу къамел ду хьуна, дешнаш ду хьуна. Цундела Дела хьехочу хенахь хьуна АллахӀна юкъа зӀе ю иза. Хьуна вицвелла вац Дела. Зикр, ай само яр боху, виц ца валар боху ду иза. Хьо Дала кхоьллина хилар стаг, алхьамдулиллах аьллачу хенахь хьайна цо делла ниӀматашна хастам беш ву хьо. ДӀа а делла хьуна цо, мала делла хьуна цо. Могушалла ю хьан, дай-наний ду хьан, йиши-ваши ду хьан, бусалба кхоьллина хьо цо. Субхьана, массо а вочу хӀуманах цӀанвеш ву хьайн, кхачам боцуш, мел долчу хӀуманеша. Аллаху акбар, сийлахь веза вуй хаьа хьуна, ша Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш вуй хаьа хьуна. Ла илаха иллаллах, шен Ӏибадат хьакъ долуш иза бен воций хаьа хьуна. ТӀаккха атта Ӏибадат ду иза. كلمتان خفيفتان على اللسان حبيبتان إلى الرحمن, аьлла пайхамар. Ши дош ду, маттахь ала атта ду, мизан терзан тӀе къематдийнахь чӀогӀа деза хир ду. Къинхетам болчу АллахӀна чӀогӀа дукха дезаш ду. ХӀун ду аьлча? سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Хала ду ала. Дийнахь цо 100 алахь иза. غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан къинош шена гечдийр ма ду, и мел дукха и къинош хилахь а, хӀордан тӀе яьлла чоп санна дукха и хир далахь а. Ӏуьйранна-суьйранна цо алахь, ولم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا رجل أتى قال فعل مثله. Къематдийнахь цхьа а стаг, ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل فعل مثله أو زاد. Цул дика Ӏамал еш къематдийнахь цхьаъ вогӀур ма вац, цо динниг дахь шен бен, я цул сов ваьлларг бен аьлла. سبحان الله العظيم, ахь цкъа алахь. غرست له نخلة في الجنة, ялсамани чохь хьуна хурма дитта догӀуш ду-кх. Хьуна догӀуш, хьо цу чу гӀур боху ду, мел деза ду иза. Аьлла пайхамар ма, кхин хьажа, لا حول ولا، ألا أدلك إلى كلمة هي كنز من كنوز الجنة. Ялсамани хазнашех хазна, сокровища. ТӀе нисван яхьа, ша цхьа дашна аьлла. لا حول ولا قوة إلا بالله. Цундела Дела хьехор, салават дилар, хьан дерг дахар ирсе ду, хьан даг чу гӀайгӀа, бала дӀайоккхуш хӀума ду иза. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Шаьш ийман диллина, шайн дегнаш паргӀат долуш берш Дела хьехор царна. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Дела хьехор санна дегнаш паргӀат долуш цхьа хӀума дац. Цуьнан тахана олу, гӀайгӀанаш бу соьх, баланаш бу соьх, сингаттам бу соьх боху, чохь хийла адамаш язйо соьга. ХӀун дича, хӀун хилла ца хаьа, хӀун бахьана ду ца хаьа. Бахьана хаьа дера. Дела ца хьехор ду-кх. Наха ойла йо-кх, хьайна тӀамо дина долу зуламаш дагадогӀу хьуна, ца хьайна бина болу, хьайна йина йолу харцо дагайогӀу хьуна, и ша дика АллахӀ кара дӀало. Массо а шен карахь долчун кара дӀало, иза дӀа а лой. Хьайн бала цуьнга бел бен, Якъубас, оццул шен кӀант Юсуф вайна, цул тӀаьхьа, цул жима верг вайна. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Сайн гӀайгӀа, бала ша дерриг АллахӀан балха бо-кх ша, и воцчуьнга цхьаьнгге ца балха бо-кх ша, цунна хаа ма хаьа, цхьаьнгге ца хууш дерг, соьх лаьцна дерг. Суна хаьа, цунах лаьцна, шуна ца хуург ша, Делан элчанал де. Хьайн гӀайгӀа, бала АллахӀан, сужуд, суннат ламаз дахча, тахӀажжуд хьалагӀатте, хьайн гӀайгӀа, бала, сингаттам гӀорта, сужуде корта охьабуьллуш хенахь, охьабиллина цига, охьабелли, цигахь верза, إن أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا الطلب, аьлла пайхамар. Уггар лай шен Делан герга воьдучу меттиг сужудехь волуш ду шуна, цигахь дуккха дехийша Деле аьлла. Ахь дехча, хазахийча хьуна луш верг ву хьуна. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Мила ву холчу хӀоьттина волчун доӀа дечу хенахь, доӀан жоп луш верг мила ву? ТӀебеана болу бала юхатухуш верг мила ву? АллахӀ бен ма вац. Адамашка ахь дийцахь, хьайн гӀайгӀа, бала оцунга буьйцахь, вукхунга буьйцахь, цара хӀун дийр ду хьуна? Цара цхьа а хӀума дала ма дац цаьрга. И ша дерг шен карахь волуш долчунга деза де, цунга беха иза. Адамиг ахь шега дехначу хенахь адам холчу хӀоттун цкъа, шозза лур ду, кхозлагӀа цо бакъ тухур бу хьуна. Амма ахь шега дехча хазахийча верг вуй АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Соьх лаьцна сан лайша хьоьга хаттахь, я Мухьаммад, со йистехь вуй хаалахь. Со йистехь ву. أجيب دعوة الداع إذا دعان. ДоӀа деш волчун доӀанна жоп луш ву ша. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Ахь соьга деха, соьга берза, соьга деза. ادعوني أستجب لكم. Деха соьга, ас жоп лур ду шуна, боху цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Массо а рицкъ дерг и ву хьуна, хьуна луш верг и ву хьуна, могушалла луш верг и ву хьуна, гӀайгӀа, бала дӀайоккхуш верг иза бен вац хьуна. Цунна хьан къинош, ша бу сингаттам, бала буй, вайна нахехь, вайгахь бу шуна, вай къинош гечдар дехчахьана, вай Дела хьехийчахьана, вай АллахӀна тӀе дирзичахьана, ша дерг дӀанисло хьуна. Юнус ма: قلت قلت يا قوم استغفروا ربكم. ХӀай къам, Деле шайн къинош гечдан дезаш, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, дохко доцу. ХӀун хир ду? إنه كان غفارا, къиношна гечдеш ма ву иза. ГӀафир ца, ГӀаффар аьлла, сибал мугӀабба, дукха, массо а дукха тӀех гечдеш ву иза. ТӀаккха кхин хӀун до цо? يرسل السماء عليكم مدرارا, стигалара догӀа ду цо, рицкъ хьаладолуш. ТӀаккха кхин хӀун до цо? ويمددكم بأموال, даьхни, вайн чӀогӀа дезаш долу даьхни ду, вай тӀаьхьа а дойла, вай дуьне, эхарт дицина тӀаьхьа долу даьхни, иза хьалур ду хьуна. Цунна де веза. Кхин хӀун деза? Доьзал ву. Доьзалхо вац хьан. ويمددكم بأموال وبنين, доьзал лур бу шуна. Ницкъ безий хьуна? ويزدكم قوة إلى قوة, Худ сура чохь. Шу ницкъ буй, шуьга болу кхин а ницкъ лур бу ша шуна. Кхин хӀун оьшу хьуна? АллахӀ гечдан дех, цунна дешча, хьайн гӀайгӀа бан адамийн халкъиг ма еха, халкъ кхоьллина АллахӀга деха. والله تعالى أعلم وأحكم. ТӀаьххьара, Бакар, кхо хаттар ду. Зудчун кешнашка яха мегаш дуй, нукъ дийцина вай иза. Ӏеламнех къовсам бу цу хаттар ду. Дукхахболчара магийна, ци кешнаш бахча лело дезаш долу гӀиллакхаш, бехкамаш долу ларбичаре. Хьо меш ийзаш, йоьллуш, каш тӀе а гӀоьттина, ва, хьайнех-минех веллачуьнга шен бала беллуш, цунна, цу гӀурт хьашт доцург цо леладахьа, и мегар дац. И санна болу зуда цӀахь а беза. Амма цига яха йоӀана кешнашкахь дан дезаш долу доӀа дина, хьайогӀур елахьа, дукхахболу Ӏеламнаха магийна. Цхьанна а мегаш дац аьлла Ӏеламнаха болуш бу шуна. لعن الله زوارات القبور. Дала неӀалт хуьйла эцна Ӏадат дина, массо а кешнаш лелаш болу иза зуда аьлла. И дена хьадис долу дела. Бух болуш хьадис долу дела. Цхьаболу аьлча, и хьадис, вукху хьадисо, царна, цунна хьукам, тӀаьхьа деана хьадисо, дайина баха, цхьаболчара ца дайина баха. Цхьаболу Ӏеламнаха. كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها، تذكركم الآخرة. Со вара шу кешнашка ма гӀо олуш. Воцциг валар дагадоуьйтур ду шу аьлла. Хьадис уьш кӀел боху, зуда кӀел боху аьлла. Цхьаболчара боьршна бу цигахь буьйцур, зудчунна мегаш дац аьлла, Ӏеламнах болуш бу. Цундела мегаш ду аьлча, дукхахболу Ӏеламнаха аьлла дела, мегар ду, цигахь лелаш долу гӀиллакхаш, бехкамаш ларур бала, ларур бала. ДӀа а яхана: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين. وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис. ХӀай Делера маршо хуьлда-кх бусалбанех кешнийн охӀланна. Дала къинхетам бойла шух а, шуна тӀедогӀург тхох а аьлла царна. ДоӀа дина хьайогӀур елахь, мегар ду, дукхахболу Ӏеламнаха. Дика дерг сайга хаьттича, аса йогӀуьйтур яцара цхьа. Иман а лелош доцуш, хьо цига яха а йоьхна йоьлхуш, оцу веллачуьнга хьо цхьа цунаш доьхуш, цу каш тӀе а гӀоьттина цхьа хьайн гӀайгӀанаш, баланаш цигахь буьйцуш, хьо лелар йолуш, оцу мегар дац. والله تعالى أعلم. Цхьаъ дӀаделира. Сохраняются, да, запись. Вай YouTube канал чохь, муха яра иза? Ахьмад Ал-Мадани аьллера иза. Оцу чохь, прямой эфираш, прямой трансляция, шайолу эфираш чохь сохраняться деш ю шуна. Киснахь сигаркаш йолуш ламаз дан мегий? АллахӀ хьехо а мегий, азкарш мегий аьлча, мега дера. Ламаз дан а мега, вай иза нажас ма яц, нажас хилчахьана, нажас мегаш дац. Ламаз а дан мега, Дела хьехо а мега. Делахь а и бохург дац хьуна, хьо паргӀатвала веза мо, сигарка уза мега бохург дац хьуна иза. Сигарка хьарам ю, мегаш яц. Иза, делахь а киснахь ламаз дан мегар. Хьо ламаз деш хьо даггара, хьо, валлахӀи, хьо даггара ламаз деш валахьара, и киснахь йолуш дӀахӀоттур ма вацара хьо. Хьо хьанна хьалха дӀахӀуттуш хьуна хаахьара, кхоччуш хьуна хаахьара, хьо тешаш валахьара, киснахь сигарка йолуш хьо цунна хьалха дӀахӀоттур ма вацара. Да, вообще, да, ламаз дӀахӀуттуш киснахь вац ца хилла хьоьга, ма чӀогӀа холчахь хила веза хьо. И цхьа ма лачкъийна кхоьру хьо, цхьа ма лачкъийр яц хьуна хьан яхкина сигаркаш. Киснахь сигаркаш ваьккхина, ламаз дан дӀахӀоьттина. Хьо хьанна хьалха дӀахӀуттуш ву? ХӀара дерриг дуьне Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш волу. АллахӀ Ӏазза ва хьо кхоьллина волу Дела хьалха дӀахӀуттуш ма ву хьо. АллахӀу акбар аьлла. Цуьнга хьасталуш ма ву хьо. Цуьнга хьайна къинош гечдар доьхуш ма ву хьо. Цуьнга ялсамане вахийтар доьхуш ма ву хьо. Цо хьарам дина долу хӀума кисана доьллина, хьалха дӀа ма хӀуттур ву цунна. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Ламазо, даггара дина долу ламаз дуй, ойла тӀеяхийтина, цо боьхаллех ларво хьо, гена воккху хьо. Зуламех гена воккху, мегаш доцучу зуламех ларво. Хьарам долу массо а хӀуманех гена воккху шуна, зуламех гена воккху шуна. Хьан киснахь сигаьрка долуш ахь ламаз деш ву, хьуна хаалахь, ахь ламаз даггара деш дац. Хьан ойланаш кхечахь ю хьуна. Ахь даггара ламаз динехьара, цо боьхаллехий, зуламехий, къиношехий хьо гена воккхур вара хьуна. والله تعالى أعلم وأحكم. Цхьаъ дисна. Шиити тӀулг билларх лаьцна хьахаде, хьан тӀетовжийна белш бу цара. ЦӀена лаьтта корта беза боху цара. Куза мегаш бац, кара корта цӀена лаьтта кхетта деза боху цара. Аллаху аӀлам. Иза хаттар лур дац вай. И тобанаш йийцар дог дохуш вац, чӀогӀа сингаттам ба бу суна. И тобанаш, и хӀуманаш дийцар. ЦӀена дерг дуй, цӀена дерг дуьйцур ду вай. ЦӀена дерг дийча, суннат дийча, боьха дерг дац, иза ша-ша дӀадолу. ХӀара дог дац, хӀара вай лару дезаш ду хӀара. Хьарамниг ладегӀа ца деза, хьарамчунах хьеша ца деза, хьарам долчу ваха ца веза, хӀара вай цӀандан деза массо а хенахь, тоба деш. И тобанаш юьйцуш, и хӀуманаш сингаттам ба бу цо, гӀайгӀанаш ба бу, гӀалба ба бу цо. Дала боху, пайхамар боху бохучарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагана синтем хуьлу. Амма шиӀийча боху, муӀтазилийча боху, там, къубурийча боху, кхечара боху бохуш, хьо цхьаммаш де, хьо тобанаш йийца волахьа, цо даг чохь чӀогӀа сингаттам ба бу цо. Буьйсаниг хир, Ӏуьйра ламаз хан хилий хьала а гӀотта, со тахӀажжуд ламаз дан. Витр ламаз до ас, тахӀажжуд дойла витр до ас. ТахӀажжуд дой, витр до боху, нийса ду, дуьххьара тахӀажжуд дой, цул тӀаьхьа витр дан дезаш ду, витр тӀаьххьара хила дезаш ду. والله تعالى أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Декъалволчу АллахӀ Ӏалашдойла вай ша дерш, ша реза волуш дахар далар лойла вай. Массо а къиношна гечдойла вай. Оха даг чу цӀена дерг бен ма дуьллийла вайна. АллахӀ лойла вайна дог цӀена мел деш долу хӀума. Ӏибадат. Ламаз дар, марха кхабар, Дела хьехавар, къиношна геч дехар. И Ӏибадат дац, цуьнан марзалла ахь Деле егӀа еш йолу. Цундела: «يا معاذ، لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول». ХӀай МуӀаз, хӀора ламаз ахь салам далле, и салам деллачул тӀаьхьа ца олуш ма Ӏийла: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, гӀо дехьа суна. Хьо хьехо а гӀо дехьа суна, хьуна шукар дан а гӀо дехьа суна, хьуна хаза Ӏибадат дан а гӀо дехьа суна, аьлла. Деле доӀа дан дезаш ду: «Я АллахӀ, ламаз тӀехь ийман хьаладолуш вехьа со, ламаз тӀехь хуш ву, хьаставалар, хьо везар лохьа суна, даггара ламаз дар лохьа суна. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا». Къуръан чу деана доӀа ду. Я АллахӀ, ийман деза далийтахьа тхуна, тхан дегнаш чохь хаза дехьа, «وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان». Керстаналлий, Ӏесаллий, боьхаллий дегнашна ца дезаш а дехьа тхуна, аьлла. Тхан дегнашна уьш къахьа дехьа, аьлла. Иштта Деле доӀа дан де: «Я АллахӀ, тахӀажжуд ламаз дар дезар лохьа суна. اللهم إني أسألك لذة العبادة, Ӏибадат тӀехь марзо лохьа суна». ТӀаккха аьлла Деле доӀа дан деза. Ламаз, суннат ламаз дар, суннат марха кхабар, Ӏибадат дан гӀо дехьа суна, аьлла Деле доӀа дой, хьуна цо деза дойтур ду хьуна, والله تعالى أعلم. Боьхаллах, Ӏесаллах гена ваккха, сан дог цунах къехкаш дехьа аьлла доӀа дан деза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.